Nyob zoo tag nrho rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Nyiam Xaiv Vaj, kuv kuj yuav los tham ib txoj me neej neeg no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Nyob li ntawm txoj me neej neeg no ces kuj yog kuv ib tug viv ncaus nws muab sau tuaj rau kuv kom kuv muab coj los tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no, seb puas tsim tau txoj me kev lom zem me me rau peb ib leej tus twg. Raws li tus viv ncaus nws sau tuaj no, nws kuj tau hais tias nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces kuv tus viv ncaus no nws yog ib tug me nyuam ntxhais uas nyuam qhuav hlob. Nyob li ntawm lawv tsev neeg ces nws niam thiab nws txiv lawv yog ib tsev neeg uas txom txom nyem tshaj plaws li. Thiab tsis tas li ntawd los nws niam thiab nws txiv nkawd haj tseem quav yeeb thiab. Nws lam yog ib tug me ntxhais loj loj tiav nkauj ntsug lawm los nws niam thiab nws txiv uas quav yeeb ces yeej yuav tsis tau ib ce khaub ncaws tshiab rau nws hnav, yeej yuav tsis tau ib ce khaub ncaws zoo, ib txhais khau zoo rau nrog luag rau li. Nyob li ntawm nws no ces nws niaj hnub mus ua zog, niaj hnub mus khwv nyiaj. Hnov tias lawv muaj chaw ua zog nyob qhov no nyob qhov tod no ces nws mus ua zog. Nws mus ua zog ib hnub los txog los nws niam thiab nws txiv nkawd muab nqa tag nrho, tseg ib qho me me li 10 phav rau nws tau ua roj tsheb los yog tau yuav zaub noj tshais noj su noj hmo xwb. Ces dua li cov tshaj ntawd ces nws niam thiab nws txiv muab nqa mus tag. Muab nqa coj mus yuav yeeb haus tag ces nws chim chim ib siab. Ces nws mus ua zog li ntawd los nws niam thiab nws txiv muab nws cov nyiaj ntawd kaus mus yuav yeeb haus xwb ces nws chim chim siab. Ces nws cia li tsis xav mus ua zog li lawm thiab. Nyob li ntawm nws niam thiab nws txiv nkawd los txij li thaum nws niam thiab nws txiv nkawd los haus cov nyiaj yeeb los kaus cov nyiaj tshuaj no ces nws niam thiab nws txiv nkawd mus ua tsis tau noj. Tsuas hais qhov nws niam thiab nws txiv ua tau ces tsuas yog hais tias mus tub sab thiab mus tub nyiag nkaus nkaus xwb. Ho yeej tsis muaj ib zaug tias yuav mus khwv tau noj, es yuav mus khwv tau nyiaj coj los pab rau tej me tub me nyuam, tej me nyuam ntshaw yam twg es yus thiaj li yuav tau rau. Yeej tsis muaj ib zaug es zoo li ntawd li. Qhov uas nws niam thiab nws txiv ua tau ces nyob hauv lub vaj lub tsev es tos yus tej me tub me nyuam no mus khwv tau los ces muab kaus kiag zuaj zog ua ib pob cia kiag tsis pub rau yus siv. Nim ho yuav yog hais tias muab khaws kiag cia es lwm hnub yus ntshaw yam twg thau los rau yus yuav, lwm hnub yus xav yuav dab tsi es nws thau los rau yus mus yuav. Nim muab coj mus khaws cia, es thaum twg niam thiab txiv huam huam yeeb no ces mam li thau coj mus yuav. Thaum twg yog hais tias tsis muaj tshuaj lawm no ces mam li ho thau coj mus yuav. Ho yog tias yus mus khwv tau los yus tsis muab nyiaj rau yus niam thiab yus txiv, es yus tias yus ntshaw cev khaub ncaws no los yog txhais khau no es kuv yuav coj mus yuav coj los rau kuv rau. Es yog yus tsis kam rau yus niam thiab yus txiv ces yus niam thiab yus txiv cem yus ntag, tseem foom yus li ub li no, hais tias cas yus yuav yog tus ntxhais phem li ub li no. Es yus niam thiab yus txiv twb pom xeeb yug tau yus, es thov qhov nyiaj nyiaj no xwb cas yuav mus qe dub tag npaum li. Nws tsis paub tias yav thaum uas nws niam thiab nws txiv nkawd tu yus na, es tu liab ntsha tsuas los mus, es ua cas thov qhov nyiaj nyiaj me me no xwb tseem tsis kam thiab. Nws puas paub tias nws niam thiab nws txiv nkawd tu nws loj hlob li ntawd es tag nyiaj ntau npaum cas, tag zaub tag mov ntau npaum cas, cas nws yuav tsis paub li ntawd. Nws niam thiab nws txiv thov qhov nyiaj nyiaj me me xwb es nws yuav tsis kam thiab, cas nws yuav mus qe dub luaj. Ces nws niam thiab nws txiv foom foom nws lus, hais lus tsis zoo rau nws lus, ces nws tu tu siab lauj. Ces nws xav hais tias ua cas thaum yus muab rau ces pom yus zoo, ho yog hais tias yus tsis muab rau no ces nws pom yus phem li ub li no. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd coj li ntawd rau nws, ces nws tu tu siab rau nws niam thiab nws txiv. Ces txij li ntawd los mus ces nws mus ua zog tau ntau thiab tsawg los nws muab rau nws niam thiab nws txiv. Nws nquag los nws mus ua zog, nws nkees los nws nyob, nws tsis mus ua zog. Ces lub me paj tshiab peb caug twb los yuav txog lawm ces nws hais rau nws niam thiab nws txiv tias nws yuav mus ua zog, pom nws cov phooj ywg lawv mus ua zog, mus nyob rau hauv tab laj es mus ntxuav lawv tej tais diav, mus nyob rau hauv cov hab muag fawm es mus ntxuav tej tais diav, mus tu lawv tej rooj. Es yuav txog peb caug lawm nws tsis muaj khaub ncaws nrog luag hnav ces nws yuav mus ua zog nyob rau hauv nroog thiab yuav mus nrog lawv muag fawm, mus ntxuav lawv tej lauj kaub tais diav seb puas tau txhiab puav es peb caug xyoo no thiaj li tau cev puav khaub ncaws coj los hnav. Ces nws thiaj hais li ntawd rau nws niam thiab nws txiv. Ces nws niam thiab nws txiv thiaj hais rau nws tias nws yuav mus los nws mus nws. Nws tseem nyob los nws twb khwv tsis tau nyiaj, khwv tsis tau ib qho dab tsi rau nws niam thiab nws txiv nkawd. Nws mus ib hnub zog tau ib qho nyiaj me me muab rau nws niam thiab nws txiv nkawd los niam muab kev chim nkaus xwb, tsis yog tias muab zoo siab hlo. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias nws yuav mus los kom nws mus nws, es yog nws mus no ces kom nws ho sau ntawv los rau nws niam thiab nws txiv nkawd, es nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li ho paub tias nws mus nyob li cas rau li cas lawm, es nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li tsis txhawj txhawj thiab thiaj tsis nyuaj nyuaj siab rau nws. Yog li ntawd ces nws thiaj li tau npaj. Ces nws thiaj li npaj tuaj mus ua hauj lwm nyob rau nram nroog. Ces nws tuaj mus nrhiav lawm ib lub lab, lub ntawd yog lub lab muag fawm. Ces tus me qhab hauv kuj txais nws los mus muag fawm. Ces nyob li ntawm lub lab ntawd ces kuj yog lub lab no loj loj tas zog thiab, ces nws kuj txais li ntawm ob peb leeg los mus ntxuav tej nyuag lauj kaub tais diav, los mus tu tej nyuag cov neeg noj tag tej nyuag khib nyiab lawv muab pov tseg rau ntawm tej av ces los mus tu tej ntawd. Ces nws thiaj li tau los mus ua hauj lwm nyob rau hauv lub lab no. Ces nyob li thaum nws nyuam qhuav pais no ces nws tseem tsis tau paub ua hauj lwm pes tsawg thiab, ces nyob li ntawm tus tswv lab ntawd los nws kuj yog tus neeg siab zoo zoo kawg nkaus li thiab. Yog tias yus tsis paub ua qhov twg yam twg los tus tswv lab ntawd kuj li qhia yus ua thiab, nws ua siab ntev ntev qhia yus ua thiab. Ces nyob li ntawm kuv tus phooj ywg ntawd mus tau li ib lub hlis ntau, ces nws kuj mus kawm tau ua fawm thiab kuj mus kawm paub txhua yam los ntawm tus tswv lab ntawd. Ces nws twb yuav txog lub me paj tshiab peb caug nyob rau xyoo no lawm thiab. Tshuav li 10 tawm hnub ces txog kiag lub me paj tshiab peb caug nyob rau xyoo no. Ces lub nyuag caij no ces yuav txog peb caug lawm ces cov neeg tuaj mus yuav khoom thiab tuaj mus noj fawm noj ub noj no ces coob coob kawg nkaus li. Ces peb yeej tsis tau so li na. Rau qhov tias nyob rau lub nyuag caij no, no ces kuj yog lub nyuag caij peb caug lawm ces cov niam cov txiv coj me nyuam yaus coj tej tub tej ntxhais tuaj mus yuav khoom thiab kuj tuaj mus yuav tej nyuag khoom uas yuav coj los npaj lub me paj tshiab peb caug nyob rau xyoo no. Yog li no, nyob rau hnub no muaj ib kwv tij tuaj noj fawm nyob rau hauv lub lab uas kuv ua hauj lwm hauv no thiab. Nyob li ntawm ib kwv tij no tuaj txog ces tseem los mus noj fawm. Nyob li ntawm tus tswv khwb no ces nws kom kuv nqa ob tais fawm los rau nkawd. Ces thaum kuv nqa ob tais fawm rau nkawd ces kuv los kuj yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces kuv nqa ob tais fawm los rau nkawd ces nkawd thiaj hais rau kuv tias, kuv puas tau muaj txiv thiab kuv lub npe hu ua cas, xeem Hmoob dab tsi. Es kuv yog Hmoob tej poj niam lawm los kuv tseem yog Hmoob lawv tej ntxhais. Hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj li tau teb nkawd tias nyob li ntawd kuv mas kuv yog Hmoob lawv tej ntxhais xwb, kuv tseem tsis tau muaj txiv thiab kuv yog xeem Hmoob Yaj. Es nyob li ntawm kuv lub npe no ces kuv hu ua Paj. Es ua li neb ne, neb lub npe hu cas thiab xeem Hmoob hu cas, ib tug hu cas? Yog li ntawd nkawd thiaj tau teb kuv tias nkawd yog Hmoob Lis, ib tug hu ua Nplooj ho ib tug hu ua Meej. Yog li ntawd ces peb kuj tau sib tham li ntawd ob peb los, ces nkawd thiaj tau thov kuv tus lej xov tooj, ces kuv muab kuv tus lej xov tooj rau nkawd ces nkawd noj fawm ntawd tag ces nkawd kuj tau rov qab mus tsev. Nyob rau lub caij nyoog ntawd no ces twb ze ze 30 kiag lawm na. Tshuav li tsib hnub ces txog kiag lub me paj tshiab 30 nyob rau xyoo no. Ces kuv thiaj li tau los hais rau tus tswv khw nyob rau hauv lub lab no tias twb yuav txog 30 lawm es ntshe kuv yuav tau rov qab pem lub vaj lub tsev mus noj 30 li hmo puav kuv mam li rov qab tuaj. Ces kuv hais li ntawd rau peb tus tswv khw ces nws thiaj hais rau kuv tias ua li ntawd los laib mas koj los twb tuaj tau ntev ntev no thiab ces kuv muab 3000 nyiaj rau koj es koj rov qab mus noj 30 tag ces koj txhob mus nyob ntev na, koj mus nyob xiab peb xiab plaub ces koj rov tuaj. Ces tus tswv khw hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj li tau txais nws qhov nyiaj ces kuv rov los tsev. Ces thaum kuv rov qab los txog rau peb lub vaj lub tsev, ces rov los txog hnub ntawd tsis pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau hauv tsev lawm. Qhov rooj kaw nti, ib tug taws los tsis muaj, tej qab vaj sib taug ces ntxhov hnyo sw sw xwb. Kuv mam los tu tej qab vaj sib taug ntawd tag ces kuv nyob ntawm peb lub qhov rooj tos. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab qhov rooj liam ces kuv mus tsis tau rau hauv tsev, ces kuv nyob ntawm lub qhov rooj tos. Ces peb muaj ib tug phauj tuaj txog ntawd ces kuv thiaj tseem tau nug peb tus phauj tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus dab tsi lawm no. Ces peb tus phauj hais rau kuv tias zoo li tag kis no koj niam nkawd tseem nyob thiab tab sis cas tsis pom nkawd, ntshe yog nkawd mus nram teb lawm, nyob ib pliag tsaus ntuj nkawd yuav los. Ces peb tus phauj hais li ntawd rau kuv ces kuv tos tos ib ntsis tsaus ntuj. Tsaus ntuj ces kuv niam mam los, ces kuv niam los txog ces kuv hais tias kuv txiv pab dab tsi lawm. Ces kuv niam hais tias kuv txiv tseem los mus yuav me ntsis khoom noj khoom haus lawm. Ces kuv kuj tsis nug kuv niam ntau thiab, ces kuv thiaj li tau los rau hauv tsev ces lub me caij nyoog sij hawm ntawd no ces ze ze lub me paj tshiab 30 no kawg nkaus li lawm thiab ces kuv los nram nroog los kuv kuj yuav tau ob peb ce khaub ncaws los rau kuv nrhiav qaib nyob rau xyoo no thiab. Kuv kuj yuav tau me ntsis khaub ncaws los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnav thiab. Ces kuv los txog kuv muab tau kuv niam thiab kuv txiv, ces kuv los txog kuv muab tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd cev khaub ncaws rau nkawd. Ces nkawd tseem cem cem kuv tias ua li cas tseem yuav khaub ncaws rau nkawd thiab, cas tsis tseg nyiaj rau nkawd yuav yeeb haus. Es lwm zaus yog tias kuv yuav khaub ncaws rau nkawd ces kom kuv tseg nyiaj es yuav yeeb rau nkawd haus. Kuv tseem yuav cev khaub ncaws zoo zoo tshiab tshiab los rau nkawd los nkawd yeej yuav muab coj mus pauv yeeb haus. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam tias nyob ntawm neb xwb mas kuv twb yuav tau rau neb lawm ces neb yuav coj mus ua li cas los kav liam neb, tsuas hais tias kuv yuav tau, tsuas hais tias kuv twb yuav rau neb lawm xwb. Li ntawd ces kuv niam thiaj li hais li ntawd rau kuv. Ces kuv nim xav tias cas kuv txiv los lig luaj. Twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag kuv txiv mam los txog, ces kuv hais rau kuv txiv tias kuv txiv tseem ua dab tsi tom teb cas kuv txiv los lig tag npaum li. Kuv txiv hais rau kuv tias twb yog tseem tshuav ob peb lub dib ob peb lub taub es tsis tau ev, kuv txiv tseem rov qab mus ev lawm. Tab sis nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv peb no ces peb yeej cog tsis muaj dib tsis muaj taub. Ces kuv txiv mus ev lawv Hmoob, ev Hmoob tej os teb nyob ze ntawm peb tej ntawd ces kuv txiv mus de dib de taub xwb. Ces kuv hais li ntawd rau kuv txiv, kuv yeej tsis tau luag hais ib lo lus hnyav rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd li. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yus hais ib lus ib nyuag hnyav rau nkawd xwb ces nkawd ces cem li cem ho foom li foom xwb. Ces kuv yeej tsis tau luag hais ib lo lus hnyav rau nkawd li. Yog li ntawd ces kuv thiaj li ua twj ywm lawm. Ces kaj ntug tag kis ces kuv thiaj li mam li xeem mus txiav taws mus npaj lub me paj tshiab 30 nyob rau xyoo no. Ces 30 xyoo no hnub xiab ib, ces kuv kuj pov pob nyob rau hauv zos. Ces tsis hnov lom zem dab tsi li, kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv tias peb nyob pem toj siab no los pov pob hauv zos xwb ces tsis lom zem dab tsi. Es kuv yuav rov qab mus nram nroog, yuav rov qab mus ua hauj lwm nyob rau hauv lub lab no. Kuv mus ua hauj lwm ntawd, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem taij nyiaj. Yog tias kuv yuav rov qab mus no ces kom kuv muab ib qho nyiaj rau nkawd, nkawd nyob nkawd thiaj tau yuav noj yuav haus. Nkawd nyob ces nkawd khwv khwv kawg nkaus li, nkawd tsis muaj nyiaj yuav noj yuav haus li, es nkawd tsis muaj zog mus khwv, kom kuv muab ib qho nyiaj rau nkawd. Yog li ntawd kuv thiaj muab tau ntshe ib nyuam qhov nyiaj ntau tsawv rau nkawd thiab ces kuv hais rau kuv niam nkawd tias kom neb txhob siv, ces kuv thiaj hais rau kuv niam nkawd tias txhob siv nyiaj loj loj es txuag nyiaj thiab khwv nyiaj es khwv nyuaj nyuaj, khwv tsheej hli nyuam qhuav tau ib qho me me xwb kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd es txuag thiab txhob siv nyiaj loj loj. Kuv los no ces kuv twb siv nyiaj ntau ntau thiab kuv twb ho los npaj lub me paj tshiab peb caug no ces kuv twb yuav khoom los mus siv tag lawm thiab twb ho yuav tau ob peb ce khaub ncaws rau neb ces neb txhob siv nyiaj loj loj thiab es txuag nyiaj me ntsis thiab. Kuv hais li no rau kuv niam thiab kuv txiv. Ces kuv niam thiab kuv txiv tias ua li ntawd wb nyob los wb mam tsis siv nyiaj. Koj mus no ces ua zoo saib rau rau siab khwv nyiaj es seb puas laib nyiaj, yog laib no ces xa los rau koj txiv wb thiaj tau yuav noj yuav haus. Wb nyob pem tsev no ces yog hnub twg tsis muaj nyiaj siv lawm ces wb qhaj pluas noj pluas haus ces wb sawv tsis tau mus ua liaj ua teb ces kawg nyob hauv lub vaj lub tsev. Yog li ntawd ces kuv thiaj tau rov qab rau nram nroog. Hnub kuv rov qab rau nram nroog hnub ntawd kuj yog hnub xiab ob ces kuv rov mus txog rau nram. Ces kuv tus tswv lab los yog tias tus tswv khw ntawd thiaj hais rau kuv tias cas koj tiam sis tuaj txog lawm, koj twb tias xiab plaub koj mam tuaj, cas xiab ob no xwb koj tiam sis tuaj. Ces kuv thiaj hais rau tus tswv khw ntawd tias kuv twb xav tias xiab plaub kuv mam tuaj no tab sis ho tsis zoo li siab xav thiab ces kuv ho tuaj ua ntej lawm. Ces nws tias tuaj li ua ntej los yog haj yam zoo. Lub niag caij no ces lub niag caij paj tshiab peb caug no ces neeg coob coob kawg nkaus kuv yeej tsis tha li thiab, kav tsij tuaj nrog kuv ua hauj lwm. Es kuv yeej tsis tha thiab, nej cov ntxhais ua hauj lwm los mus tsev tag thiab ces tshuav kuv ib leeg xwb ces kuv tseem xav tias ntshe kuv yuav nrhiav ob peb leeg ntxhais ua hauj lwm ntxiv no tab sis koj tuaj ces koj los nrog kuv ua hauj lwm kuv mam li nce nyiaj rau koj. Yog li ntawd ces kuv tus tswv khw ntawd thiaj li nce nyiaj rau kuv. Ces nws thiaj li tau nce ib qho nyiaj me me ntxiv rau kuv ces kuv thiaj li los mus nrog nws muag fawm nyob rau hnub ntawd. Ces hnub ntawd wb muag fawm ib hnub twb yuav tsaus ntuj ces mam li ntsib Meej thiab Nplooj nkawd rov qab tuaj. Nkawd rov qab tuaj ces nkawd hais rau kuv tias, li cas hnub ib koj muab koj tus xov tooj rau wb es wb hu tsis tau rau koj, es koj mus dab tsi lawm los yog hais tias koj qhia niag leb xov tooj dag rau wb xwb? Ces Meej thiab Nplooj nkawd hais ntawd rau kuv. Kuv tseem hais rau nkawd tias, twb yog tias kuv rov pem toj siab lawm neb thiaj hu tsis tau rau kuv, es neb yuav hu nrog kuv tham dab tsi? Ces kuv tseem nug nkawd li ntawd ces nkawd thiaj li, nkawd cia tsis pom qab teb kuv ces nkawd lam hu xwb. Ces nkawd thiaj tias lam hu xwb mas es hu tsis tau nrog koj tham los? Ces kuv tias tau mas, kuv twb rov qab tuaj ces neb hu tau nrog kuv tham tau txhua lub sij hawm. Yog li ntawd ces nkawd thiaj li los nrog kuv tham tham li ntawd ib nyuam pliag ces niag Meej, nkawd niag kwv, niag kwv yog Meej ho niag tij yog Nplooj ces niag kwv tseem los nrog kuv tham. Ces niag kwv tias kuv puas tau muaj hluas nraug, kuv tias kuv tsis tau muaj. Nws tias yog kuv tsis tau muaj hluas nraug no ces seb kuv puas kam ua nws tus hluas nkauj, yog tias kuv kam yog nws tus hluas nkauj no ces kom kuv txhob tham leej twg lawm es kom kuv ua nws tus hluas nkauj. Ces wb tseem sib tham li ntawd. Ces kuv tias kuv los yeej tsis tau muaj hluas nraug, yog tias nws tsis tau muaj hluas nkauj thiab no ces wb ua phooj ua ywg los yeej tau no ces wb thiaj sib tham li ntawd ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces nkawd rov qab. Ces tus tswv lab wb kuj kaw khwm ces wb kuj mus tsev thiab. Nyob li ntawm tus tswv khw no lawv lub tsev los kuj tsis yog tias nyob ze ntawm lub lab no thiab, kuj yog nyob ib nyuam qhov deb tsawv thiab. Tab sis nyob li ntawm tus tswv khw no ces muaj ib lub niag tsheb caj npauj ces yeej xa, nws tus txiv yeej xa wb mus sawv ntxov ces yeej xa wb tuaj tsaus ntuj rov qab tuaj tos wb. Ces wb thiaj rov qab los pw rau tom lub vaj lub tsev no lawm. Ces Meej thiaj li hu xov tooj tuaj nrog kuv tham. Ces wb tham tham xov tooj ntawd ib tag hmo. Ces Nplooj txawm hais rau kuv tias kaj ntug tag kis koj hais koj tus tswv khw, koj txhob mus muag fawm lawm, koj nrog kuv pov pob ib hnub. Es noj 30 xyoo no ces kuv twb tsis muaj hluas nkauj nrog kuv pov pob, 30 xyoo no twb tsis tsim nyog. Es yog koj tsis xav li cas no ces koj nrog kuv mus pov pob es ua kuv tus hluas nkauj nrog kuv mus pov pob. Ces kuv thiaj li hais tias cia tag kis kuv mam hais tus tswv khw seb tus tswv khw hais li cas, yog tias tus tswv khw kam thiab no ces kuv mam li nrhiav lub sij hawm nrog koj mus pov pob ib hnub. Nyob li ntawm kuv los 30 xyoo no kuv twb tsis tau mus pov pob thiab tsis muaj ib tug phooj ywg nrog kuv mus pov pob ces lub me paj tshiab 30 xyoo no lam muab noj dhau mus xwb los twb tsis hnov lom zem dab tsi rau kuv thiab. Kuv mam li hais tus tswv khw seb nws ho puas kam, yog nws kam no ces kuv mam li nrog koj mus pov pob nyob rau xyoo no. Kuv hais li ntawd rau Meej ces Meej tias ua li ntawd. Ces wb thiaj muab xov tooj tua ces hmo ntawd wb thiaj li tau pw. Ces kaj ntug rau tag kis, ces kuv thiaj hais rau tus tswv khw ntawd tias tej zaum hnub no kuv yuav mus pov pob es kuv tsis nrog koj mus muag fawm. Ces nws hais rau kuv tias ua li ntawd, yog kuv yuav mus pov pob no los hnub no nws mam li mus xwb es kom kuv kav tsij mus pov pob ib hnub, tag kis kuv mam los nrog nws muag fawm. Yog li ntawd ces hnub no ces kuv kuj tau npaj, ces kuv niag hluas nraug Meej no thiaj tau tuaj tos kuv. Ces wb thiaj li tau mus pov pob nyob rau hnub no, ces nws thiaj li tau tuaj tos kuv ces wb mus pov pob. Ces wb mus pov pob nyob rau tom tshav pob ces lawv tej hluas nkauj hluas nraug muaj coob coob ntau ntau khub, niam sib tuav nim sib tuav tes rwb rawv ib khub ib khub mus rau ub rau no, yuav khoom noj los ib khub, mus tua poom pob los ib khub, mas lom lom zem tshaj plaws. Ces hnub ntawd kuv nrog Meej pov pob thiab ua si ncig rau hauv lub niag tshav pob ntawd ib hnub ces kuj lom lom zem kawg nkaus li thiab. Ces Meej wb sib pom li ntawd thiab wb tau sib tham li ntawd tau ib nyuag hnub los yog ob nyuag hnub li ntawd xwb ces Meej thiaj li hais rau kuv tias kom wb sib yuav. Ces kuv hais rau Meej tias wb nyuam qhuav sib paub xwb ces kom wb sib paub ntev zog tso wb mam li sib yuav. Ces Meej hais rau kuv tias nyob rau xyoo no li cas los Meej yeej yuav poj niam. Meej niam thiab Meej txiv yeej tos ntsoov lub me paj tshiab 30 xyoo no, tsom lub me caij zoo zoo no rau Meej kom Meej yuav poj niam, es kom kuv yuav Meej, es yog Meej yuav tau kuv los Meej yeej yuav hlub kuv. Ces Meej hais zoo zoo rau kuv, ces kuv thiaj li txiav txim siab los yuav Meej. Ces kuv thiaj li los yuav Meej lawm, ces wb Meej thiaj li los sib yuav. Ces thaum Meej los sib yuav ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab kuv sau nqi ntau ntau tas zog. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd quav quav yeeb ces nkawd twb nta tsis tau kuv, ces nkawd twb tsis kom wb tuaj mus ua tshoob. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia hais rau Meej hais tias kom Meej niam thiab Meej txiv lawv npaj nyiaj ntau ntau tuaj mus them kiag tus nqi tshoob thiab nqi mis nqi hno tag nrho xwb ces tsis tham ua tshoob dab tsi li. Yog li ntawd ces Meej niam thiab Meej txiv los yog hais tias kuv tus niam pog thiab txiv yawg no nkawd thiaj li tau npaj nyiaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej muab kuv noj loj loj, nkawd yeej tsis ua tshoob ces nkawd yeej muab kuv sau ib teg nyiaj loj loj ces nyob li ntawm kuv tus txiv no ces nws yeej hais rau kuv tias ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav muab kuv muag los yog hais tias yuav muab kuv sau nqi tag tag li, yuav tsis hlub wb li. Los mus khwv es tav twg thiaj li yuav muaj. Ces kuv tus txiv thiaj hais li no rau kuv ces kuv kuj tsis teb kuv tus txiv li cas thiab ces kuv tus txiv peb thiaj tau muab nyiaj li ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tag ces kuv thiaj tau los nrog kuv tus txiv lawv nyob. Txij li thaum kuv los nrog kuv tus txiv lawv nyob no ces kuv tus txiv los yeej hlub hlub kuv kawg nkaus, nyob li ntawm niam pog thiab txiv yawg nkawd los nkawd yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Ces nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces raws li kuv hnov tom qab no ces hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab cov nyiaj no coj mus yuav yeeb haus thiab coj mus siv ua rog ua dig. Nkawd muab cov nyiaj no siv tag ces nkawd tsis muaj nyiaj lawm ces nkawd mus tub sab tub nyiag rau qhov ub qhov no lawm xwb. Ces nyob li ntawm tus tswv zos ntawd lawv thiaj li tau muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd no ntes coj mus kaw nyob rau tom nkuaj ces kuv los kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab kuv sau nqi tag tag li ntawd thiab nkawd cem cem kuv txiav txiav kuv tu tu ces kuv yeej txiav txim siab tsis mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd li lawm thiab. Ces txij li ntawd los ces kuv yeej tu siab nrho rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm. Nyob li ntawm txoj me neej neeg no ces kuj los xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus los yog ib tsoom mloog tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb sawv daws mam li sib ntsib dua lwm nyiaj lwm zaus.